Kovara euro. Gani merdim vere kıymete çekufan biko. Dima fikriyayış destpeykeno. Nino amane ke Kurdan miyande probleme komelki, doruvernasi, ekonomik u politiki Çiniye. Lagani mavere çekuvatişi bimuse. Kovare ke nevi ya bikirmanki euro, ekinokse payız de dest paweşan kerd. Kovara teori, hüner u edebiyati euro, bu omara xoya yewin u bi dosyaya mekan çapebî. Resay kitap roşan û destê wendoxan. Kovar tîrêj ra heta şewçila, rêç û bingehê kovarekî safî bi kirmanckî vejiyene, sero bi îmkanê lijneya kovarî vejiya. Kesekî na kovare de cagêne, hîna zêde teorî, huner, edebiyat xure kerdî bingehî, çimkî gorê înan gamî merdim verê qîmetê çekûfan biko. Dima fikriyayîş destpêkeno. Kovara euroyî dest paweşan kerd û şeş aşmanra ray vejiyena. Seba wextê kilmî, misyonê ma amadekerdişê homara dîyîno. La seba wextê dergî derd û kulê ma kirmanckî û şarê ma yo Kurdo. Vîzyonê euroyî de tim averberdişê lehçeya maya şîrîne û wasîtabiyayîşê neqilkerdinê derd û armancê Kurdan o.